1 ekor ayam kampung potong 4 bagian, dan 1750 ml air sampai empuk di atas api kecil. Angkat dan ukur kaldunya 1500 ml, rebus kembali. Panaskan 2 sendok makan minyak, tumis bumbu halus yang terbuat dari 15 butir bawang merah, 5 siung bawang putih, 3 cm kunyit, 1 sendok teh terasi goreng, 2 cm jahe, dan 5 butir kemiri sangrai bersama 3 batang serai, dan 5 lembar daun jeruk sampai harum. Tuang ke rebusan ayam, tambahkan 1 sendok makan garam, 1/4 sendok teh merica, dan 1 sendok teh gula. Rebus sampai matang dan meresap ke ayam. Lalu angkat ayam dan suwir-suwir. Tuang 600 ml santan kental dari 1 butir kelapa, masak sampai mendidih. Lalu sajikan soto bersama pelengkapnya.